Điệp mẹ chúng mày xem mà chúng mày không thả tim nha, thả tim đê điệp mẹ bãi luôn. Tus hluas nkauj yaj sab zoo li kuv no na, tuaj mus ncig taj laj nyob rau nram nroog loj, ces yuav tuaj pom koj cov tsho diam dub nciab, koj zoo ntxim kuv siab xav tau koj los. Yog leej twg nyiam kuv no thov nias like ib, yog leej twg tsis nyiam no nias like ob tuaj. Seb cov neeg nyiam kuv coob npaum li cas, cov tsis nyiam kuv coob npaum li cas. Bạn nào follow mình, mình sẽ follow lại. Bạn nào tim video mình, mình sẽ tim lại. Bạn nào sao chép liên kết, mình sẽ sao chép lại. Chéo nhau. Tsuav peb txawj ua los tus ntxhais xwb ces peb txawj ua vauv lawm na. Luag hais tias tua neeg ces ntshaw zoo ntaj, piv txij nkawm tsuas zoo thaum nyob saum txaj. Lwm tiag ces yog Hmoob Vaj. Tus neeg uas nws sau kuv lawm, kuv tsis xav tias nws yog kuv tus qub hluas nraug, kuv xav tias nws tuag lawm. Eej, koj txhob tos kuv lawm os, ciaj tuag los kuv yog luag tus ces koj ua ib siab os mog. Tej zaum tias ib txoj hmoo yeej los li no, kuv yuav tsis rov qab los lawm os, es koj ua ib siab os mog. Es yog kuv ntxov paub hais tias hlub koj es tsis tau ces kuv twb tsis hlub koj xav os, es thiaj li tsis ua mob rau kuv. Hlub koj tsuas tuaj, tab sis cas koj saib kuv zoo li koj ib tug muam xwb. Daim khi no yuav los hais txog peb cov muaj khub. Kuv hais nej xwb kuv tsis tau muaj, tsuas thov kom lub npoo xoom kas no nej mag pawg xuav nej lub siab nrhawv na. Leej twg kam ua kuv tus hlub, comment rau hauv qab no, kuv mam los teb koj rov qab.